Mal kɛ nhiam, nir mal kɛ ni dial kɔn tin liɛŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ tin kɔn tin te Gambɛlɛ, tin cual kɛ i̱ kuak, ti la kuak muɔ̱n Gambɛla. Gambɛla ti kɛ kuak ti te thi̱n, kɛn kuak tɔ̱tɔ̱ kɛn banɛ lat ɔnɛ. Ɛnɔ. Ɛn ɣöö Gambɛla ɛ can, Gambɛla ci can. Gambɛla riɛŋä a winy mi riɛŋ riɛŋ duŋdɛ ɣöö kɛn kuakɛ ca luäŋni kɛ kɛ yuɔp ni ti kɔn la bo̱o̱thkiɛn. Ŋäc yɛn ɛn ɣöö ɛ rɛy wi̱c Gambɛla i̱ tëëkɛ daap. Ŋäc yɛn ɛn ɣöö ti daap tëë thi̱n. Kä daap tëë gua̱a̱th in diɛn. Daap ala di̱m a tëëkɛ daap. Mi wä kɔn nɛnɛ kä Majaŋ zone tëëkɛ daap. Mi bi kɔn wi̱c bär ɛnɔ ce̱tkɛ Abobo tëëkɛ daap. Ɛ nyɔk jiɛndan kä Anyuak zone bä tëëkɛ liɛth kiɛ tëëkɛ mɛn cɔl kɔn i̱ petroleum. Ɛnɔ. Kɛn ti ti kɛ ti ca tɔw kä kɔn i̱ kɔn la Nuɛri ko ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ kuak ti te thi̱n. Ɛnɔ. Ŋäc kɛ ni tin kɔn la kua̱r kɛ ni tin kɔn tin cam kɛ tin te Gambɛla. Ko Gambɛla cam jɛ kui̱ kɛl ca cam ni dial. A cir ni kɔn la Nuɛri thilɛ kɛ luaŋ mi lät kɛn rɛy wi̱c kä Gambɛla. Ɛnɔ. Luaŋdan ci ɣöö thilɛ kɔn kuak ti kɔn kɛ kuak. Ti kɔn kɛ ɣɔk, ti kɔn kɛ det, ŋäc kɔn puɔr, ti kɔn kɛ rɛc. Tɔ̱tɔ̱ ku ti thi̱n kä kɔn kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Duŋni ɣöö a li tin cual kɛ ni ɣöö mineral i̱ ti kɛ kui̱c mi la kui̱ bär. Nyin kɔn kui̱c mɛ thil ram ŋäc kɛ ko kan kä mi nɔn. Ɛnɔ. Mi ruac kɔn ko ti da̱a̱mni ti kɛ thi̱n, kɛn da̱a̱mni kɛ ŋa̱ni ku benefit kɛ kɛ mɔ. Kä yio̱o̱kiɛn wä kɛni. Ko thil mi lat kɛ Gambɛl kɛ kui̱ yio̱o̱n in kɔn tin bek kɛ daap. Mi lat yɛn ɣöö ɛ ti daap ti thi̱n ca jal lat kä Gambɛla. La yɛn ɛ wi̱i̱ a liŋ lo̱o̱ dɔ̱ŋ lat kɛ jɛ kä Addis Ababa kiɛ lat jɛ ɛ do̱r kɔ̱kiɛn tin te rɛy wec kä Ethiopia. Duŋni ɣöö pa̱ny kɔn kɔn i̱ kɔn te Gambɛla ci kɔn ɛ ŋäc. Kɔn in kɔn cam kɛ, kɛn in kɔn tin te kä Anyuak zone kɛn a Majaŋni. Ci Nuɛri thilɛ mi ji̱ kɛn thi̱n ɛn ɛmɔ. Mi guic kɔn ɛn ɣöö Gambɛla thilɛ pɛr, Gambɛla thilɛ pɛr ko ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛn diaal ti cakɛ share. Ɛnɔ. Ɛŋa mi ci min wä kä Abobo ɛ bɛ da̱a̱p bɛ jɛ go̱r kä Nuɛri mi ci min wä tɛt. Ɛŋa kä Nuɛri ci min wä kä Majaŋ zone ɛ bɛ wä tɛt kɛ da̱a̱p. Ɛŋa ci min jiɛɛn ɔ ɛ bɛ wä kä Dima ɛ bɛ wä tɛt kɛ da̱a̱p. Thilɛ raan kä ŋot ɛ bä nak kɛ kɔn ni rɛy Gambɛla mi daan ti kɔn thi̱n. Nyoth diɛ guan wä kä ni diaal kɔn te Gambɛla cam kɛ kui̱ kɛl cikɛ cam nɛy diaal. Gambɛla tëëkɛ resource. Ti mineral li thi̱n, tin kɔn i̱ Kuoth kɛ ŋun, tin dee jek piny. Duŋdɛ ɣöö cam kɛ kui̱ kɛl. Ɛnɔ. Liɛth diaal thi̱n duŋdɛ ɣöö ca kɛk. Liɛth ca tha̱a̱ny ni kɛ ruɔ̱n mi ci wä. Ni kɛ 2001 kiɛ 2003. Ɛnɔ. 2001 ca liɛth diaal i̱ tekä South Sudan ca ŋa̱c. Ca bi ŋa̱c bi mɛn liɛth thi̱n kɔn in thiee kɛ border kɔn dan in ti South Sudan ti thi̱n. Kiɛ border kɔn in tin ce̱tkɛ Ethiopia. Ce̱tkɛ jɛn Anyuak zone mɔ. A ti liɛth ti thi̱n duŋdɛ ɣöö ca go̱r ni ɣöö ba jɛ ŋa̱c. Guäthɛ kɔn tëëkɛ ti ŋuan ti thi̱n ti dee kɔn bä kɔn i̱ diaal kɔn te Gambɛl duŋdɛ ɣöö nɛy ti kɔn ŋäckɛ kɛ nɛy ti ci go̱r ni ɣöö bi nɛy diaal bikɛ ria̱ŋ. Ria̱ŋ tëë kui̱ kɛl. Jɛl yɛn a nɛnɛ nak kɛ kɔn kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö ca go̱r ni ɣöö Nuɛr bikɛ wä kui̱c daanɛ ti bɛr tëëkɛ thi̱n kɛ ɣöö kui̱c mi ti liɛth tëë thi̱n ti da̱m ni thi̱n nak kɛ kɔn lɔr baŋ kä kɛn kɔn min go̱r ni ɣöö dee kɔn kui̱c mi dee kɔn liɛth dee kɔn ɣöö go̱r kiɛ dee kɔn daap dee kɔn ɣöö go̱r. Ɛnɔ. Gambɛl tëëkɛ resource but cam kɛ kɛ gɛɛkä. Gambɛl thilɛ pɛr miath thi̱n. Ɛ mi ruac kɔn kɛ tin kɔn nyuɔn kɔn Gambɛl ŋa̱ckɛ jɛ guan ɣöö kä rik kɔn tuɔɔk ŋa̱ckɛ kɛ kua̱r. Ŋäc kua̱r in di̱t kɛ kä ŋa̱ckɛ kɛ bä kä federal government. Duŋni ɣöö palkɛ ni kɔn cuɔ̱c kɛ tet ɛn ɣöö banɛ li̱w. Ɛn mun dan kɛ li̱w ɛ mun federal kiɛ mun Ethiopia. Mi tëëkɛ mi tuɔɔk rɛydɛ ci bär ci kɛn dee lar ɛ dundiɛn kä ci Nuɛri ci kɛn dee lar bä ɛ dundiɛn. Kɛ ɣöö mun Ethiopia a dee nyɔŋ ni jɛ lat ɛn ɣöö mun ɛmɛ ɛ duŋ Ethiopia. Duŋni ɣöö nak kɔn kɛ kui̱dɛ ɛn ɣöö i̱ mun ci mun dan kɔn ɛ kɔn la Nuɛri. Cual kɔn refugee, cual kɔn. Bär kɛ kɛ refugee, ɛŋa mi kɛn cia refugee? Ni diaal kɛ refugee. Duŋdɛ ɣöö kɛ duŋ Gambɛla, jɛn mi ca ŋun wal a lo̱ cärɛ kɛ mi la cual kɛ ni ɣöö lueel ina. Ca lueel kɛnɛ mun dɔ̱diɛn. Mi ti kui̱c Sudan ɛn kui̱c mi ɛnɔ. Ɛn mun mi kɛnɛ mun tekɛ Gambɛla ca kɛ cu lueel. Gambɛla kä ruaadɛ jɛn ɛ center mi la trade la jalat kɛ thi̱n ɛ wal ɛ ji̱ British. Mi ci British ɛ bi jiɛn ci ni ti kɔn cual kɛ Italian cik bɛ ben bä. Ɛnɔ cu ji̱ Italy cu jiɛn ɛn gua̱th mɔ cuanɛ cu duɔth ɛ Gambɛla kɛ tin kɔn lɛt kɔn kɛ. Ti story mi di̱i̱t tëëkɛ thi̱n duŋni ɣöö mɛn la thuɔ̱k jɛnɛ. Gambɛla tëëkɛ kuak tëëkɛ mineral i̱ te te thi̱n duŋdɛ ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö kɔn diaal kɔn ɛ ti banɛ riaŋ thi̱n. Ɛnɔ bi riaŋ ni kui̱c naan ɛn ti riaŋ ɛn ti tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n. Ɛnɔ riaŋ ɛmɔ jaathin daap jaathin kä daap jɛ riaŋ nak jɛ mɔ wi̱i̱ mɔ. Duŋdɛ ɣöö ca Gambɛla ca jɛ lɛt kɛ jɛ cieŋ mɛ la lar kɛn ɣöö i̱ Gambɛla tëëkɛ apthi i̱ kiɛ tëëkɛ wealth. Wealth ti thi̱n kiɛ apthi ti thi̱n ɔ nyoth jɛ gɔaa cam ɛ kui̱ kɛl cikɛ nɛy diaal. Mɛn ɣöö kä nyiŋ buny biakɛ ji̱ ti lat kɛn kɛn ɣöö Gambɛla riaŋ. Mɛ ŋa̱c jɛ luŋ kä Gambɛlɛ, mɛ riɛŋ Gambɛlɛ, kɛ ni ti kɔn ti raar. Mi te ram ti raar bɛ ci man bɛ ku luäk kä Gambɛlɛ. Ci ɣöö tëëkɛ mi ji̱ kɔn kä Gambɛlɛ kɔn ti la Nuäär thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ŋuani cam kä kui̱ kɛl. Banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ lar kɛ ɣöö cuc kɔn rɛy dee Gambɛlɛ la thuɔ̱k. Kɛn ti kɔn cuc kɔn kɛ bär tin kɔn ti nhiam kɛn Nuäär in kɔn tin liŋ rot yɛn kɛ kua̱r ti nhiam. Go̱r jɛn ɣöö dee yɛn liŋ ɛn ɛmɛn kɛ kui̱ Gambɛlɛ bia tekɛ mal.